Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Bapak Ibu hadirin jamaah taklim yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelumnya, mari kita bersama-sama berwasilah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, insya Allah, kita semua yang hadir di tempat ini, Allah berikan hidayah, Allah berikan petunjuk, Allah berikan berokah di dalam kehidupan. Oleh karena itu, mari saya mengajak kepada kita sekalian, kita bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah ini kita niatkan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan hidayah dan petunjuknya kepada kita sekalian. Kita niatkan, insya Allah, mudah-mudahan Allah berikan berkah umur yang berkah, sehingga insya Allah, Allah mengijabah doa-doa kita, dan insya Allah kita akan memasuki bulan suci Ramadan, dan insya Allah di bulan suci Ramadan kita maksimalkan ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niat selanjutnya, kita berwasilah mudah-mudahan dengan surah Al-Fatihah, orang tua kita diberikan kesehatan, saudara-saudara kita diberikan kekuatan, saudara-saudara dan sahabat-sahabat kita yang mungkin hari ini terbaring di rumah sakit, atau orang tua kita yang mungkin hari ini terbaring sakit, atau mungkin orang tua kita sudah berpulang ke rahmatullah. Mudah-mudahan barokah dari surah Al-Fatihah, Allah Subhanahu wa Ta'ala angkat penyakitnya orang yang sakit, dan insya Allah, Allah masukkan kedua orang tua kita di dalam surga, dan kelak kita dipersatukan kembali di dalam surganya. Wa ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, saya yakin dan percaya bahwa di bulan Rajab kemarin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, napagguruki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Ibu, siddi parillau doangeng. Bahkan iyaro parillau doangengnge pun dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Doanya Ibu sudah hafal. Doanya adalah, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Hadirin, dan hari ini kita sudah berada pada penghujung bulan Sya'ban. Okkoni pekan terakhir atau minggu terakhir di bulan Sya'ban. Makanya tak henti-hentinya kita memohon kepada Allah, "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan." Eh Puang, tawarikki mai barakka di bulan Sya'ban. Karena sesungguhnya bulan Sya'ban itu, Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, memiliki banyak barokah. Makala de ega barakka. Makkedewi anre gurutta Kiai Haji Ma'ruf Khosim di dalam bukunya Fikhi Ramadan, makkedewi. Ya. Kalau bulan Sya'ban itu adalah mukaddimah, ya, yako iyaro bulan Sya'ban sebagai mukaddimah, pembuka sebelum Ramadan, maka apa-apa yang menjadi kewajiban di bulan Ramadan itu disunnahkan di bulan Sya'ban. Makanya kita disunnahkan untuk memperbanyak puasa di bulan Sya'ban. Tapi tabe, Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Yako engka tau mappammula muncul bulan Sya'ban, tanggala 1 Sya'ban, de nengka namappuasa sampai di nisfu Sya'ban, 15 ompona Sya'ban, de mopa nengka namappuasa, maka diharamkan hukumnya untuk berpuasa pada tanggal 16 Sya'ban sampai di akhir Sya'ban. De to gaga mappuasa koe. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang tidak haram itu, yang boleh berpuasa, narekko setiap hari Kamis atau setiap hari Senin dan Kamis, matteru-teru napigau iyaro puasae, maka dia tidak menjadi haram baginya. Yang kedua yang tidak haram adalah narekko baru dia tahu, "Weh, depa pale nengka usokongi puasaku." Engka mopa depa nasokongi puasana kue? Taliwa-liwa meni tu ko engka mopa. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Kemudian yang ketiga yang tidak boleh, yang boleh berpuasa setelah tanggal 16 Sya'ban adalah orang yang punya nasar. Nappai ningerang, makkeda, "We, engka biasa nasarku." Contoh misalnya, yako itarimai anakku menjadi P3K, itarimai anakku dengan mulus menjadi ASN misalnya, narekko ituju, mattuju-tuju jama-jamanna wijakku, mappuasaka duangngesso Puang, ternyata baru diingat setelah tanggal 16 Sya'ban, maka dia boleh berpuasa. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi yako tau de' nengka namappuasa, apalagi de' nengka namappuasa di bulan Sya'ban, mappammula tanggal 1 Sya'ban, de' nengka namappuasa, kemudian pas nisfu Sya'ban, weh, macinna ladde mappuasa, weh, macinna ladde ka kasi mappuasa, akhirnya berpuasa. Ini yang dilarang oleh agama, ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Kemudian yang selanjutnya adalah memperbanyak membaca sholawat, ibu sekalian. Iya. Di hadis yang lain, itu ada hadis, walaupun ada sebagian menganggap bahwa hadis ini dhaif, tapi tabe. Oleh ulama kita seperti Al-Maghfurlah Kiai Haji Maimun Zubair, itu menyampaikan kepada kita bahwa dalam hadis ini, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadhana syahru ummati." Ya, makkedawi, di bulan Rajab itu adalah bulannya Allah, syahrullah, "Wa Sya'bana syahri," dan bulan Sya'ban itu adalah milikku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa, ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, magiro bulan Sya'ban nakkeda Nabitta syahri, bulanku, kata Rasulullah? Karena di bulan Sya'ban ini kita memperbanyak sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, kita sholawat. Boleh? Iya. Jadi kemarin, Ibu, ini sebelum kita sholawat, kemarin itu saya alhamdulillah dengan izin Allah, ya, saya minta izin sama ketua PC untuk menghadiri satu abad Nahdlatul Ulama di Sidoarjo. Itu sangat luar biasa. Luar biasa, Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Kalau Ibu lihat videonya, lihat live-nya, itu sangat luar biasa. Saya dari jam 7 pagi, jam 7 setelah maghrib itu, jalan kaki 2 kilo itu tidak terasa, Bu. Mappada seddi yako okkoki Mekah. Kenapa? Karena banyaknya orang. Iya. Menuju ke lokasi yang jaraknya 2 kilo tempat saya, itu luar biasa. Sepanjang jalan yang terdengar hanya suara salawat. Jadi NU itu, Ibu sekalian, NU itu sangat identik dengan salawat. Taccedde-cedde massalawat si, cedde-cedde massalawat si. Kenapa? Karena kita rindu kepada Rasulullah. Ingat, Ibu, yako massalawat ki okko Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pasti getaran-getaran cinta engka pasti ilalenna atitta. Tadi kita salawat tibbil qulub, tadi kita salawat nahdiyah, itu ada getaran cinta, rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya ingin tanya Ibu sekalian, kira-kira andaikan hari ini kita ada di tempat ini, tabe, andaikan iyewe wettuewe tiba-tiba dengan kehendak Allah, atas izin Allah, puraki nangnge massalawa, kita salawat rindu kepada Rasulullah dengan izin Allah, ya, dengan izin Allah, tiba-tiba di tempat ini, ya, sementara kita berkumpul begini, tiba-tiba dengan izin Allah, tappa napattakkappoi Nabitta sallallahu alaihi wasallam okko onrongnge. Ibu sekalian, andaikan hari ini, iyewe menne'ewe, iyewe jangngewe, tiba-tiba dengan izin Allah menghadirkan jasad Nabi Muhammad di tempat ini, napatakkappoi Puang Allah Ta'ala Nabitta okko iyewe onrongngewe, bertemu dengan kita, saya ingin bertanya, Ibu sekalian, kira-kira aga melo tapodangngi Nabitta, Bu? Ya. Apa yang akan kita sampaikan? Saya yakin kita tidak akan mampu bicara. De' yulle mabbicara, Ibu sekalian. Kita hanya meneteskan air mata sebagai wujud cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita bersalawat, Ibu, yakin bahwa ada sisambungi iyawe atitta e dengan kerinduan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Jadi aja tapandang, Ibu, sebelah bawah, tibbil qulub itu biasa-biasa saja. Ya. Kita bermaulid biasa-biasa saja, tidak. Ya. Kita bersalawat seperti tadi biasa-biasa saja, tidak, luar biasa. Kenapa? Nasaba napasisambungi Puang Allah Ta'ala atitta sibawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika kita mengumandangkan salawat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkedawi Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala, Allah yang menciptakan langit dan bumi, Puang Allah Ta'ala iya engkae pancajiwi langi'e nennia linoe, iye, pancajiwi sininna sewa-sewae, pancajiwi idi maneng iyewe, hadirin jamaah yang dirahmati Allah, wa malaikatahu, nennia sininna malaikatna, yusalluna 'alan nabi, massalawa'i massa ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Logikanya, tabe, Ibu, logikanya, narekko Puang Allah Ta'ala sendiri, iya engkae pancajiwi langi'e, iya engkae pancajiwi linoe, yonroie makkokkoewe, massalawa lokko Nabitta, narekko malaika'e, yang kemuliaannya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mulia di hadapan Allah, itu bersalawat kepada Rasulullah, logikanya, apalagi idi iye, Ibu e. Apalagi idi maneng iye, yang tidak ada jaminan masuk surga. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya dengan salawat itu, insya Allah, bekka sisekki massalawa, makkeda Nabitta, nabalik Ta'ala dengan 10 kebaikan. Satu kali salawat dijawab oleh Allah, dibalas oleh Allah. Nabaliki Puang Allah Ta'ala, nawaleki Puang Allah Ta'ala, nasaba 10 deceng. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kita salawat sebelum saya lanjut. Asgil. Iya, kita salawat asgil. Jadi tabe, Ibu sekalian, itu salawat asgil di antara manfaatnya, ye, di antara gunanya salawat asgil, ye, yako masussa-sussa pappinadditta, assalawat asgil ki. Ye, yako matana-tanai pappinadditta, kita salawat asgil. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engka melo tapigau, engka rencanata, kita memperbanyak salawat asgil. Kita mohon kemudahan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilidh dhalimin bidh dhalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilidh dhalimin bidh dhalimin. Wa akhrijna min bainihim salimin. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilidh dhalimin bidh dhalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilidh dhalimin bidh dhalimin. Wa akhrijna min bainihim salimin. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, tabe kita lanjut. Setelah bulan Sya'ban, kita memperbanyak tadi salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Selanjutnya, kita memperbanyak istighfar kepada Allah. Tabe Ibu sekalian, tapamegaiwi istighfarta. Iya. Minimal, ya, setiap selesaiki massempajang subuh, selesaiki massempajang mangaribi, itu kita membaca 100 kali istighfar kepada Allah. 100 kali setelah salat maghrib, 100 kali setelah salat subuh. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Kenapa kita minta kepada Allah? Kan idi makkokkoe, Ibu, kan kita sering berbuat salah. Ya, kita sering, kadang kita ini berbuat salah, mabiasiki berbuat maksiat di hadapan Allah. Ingat, sebelum masuk bulan suci Ramadan, maka bulan Rajab ini, bulan Sya'ban ini, kita jadikan sebagai bulan pensucian diri sebelum kita memasuki bulan yang suci. Narekko meloki mattamai agaga mapaccing, ipaccingi jolo watakkalewe. Salah satu caranya untuk membersihkan diri adalah dengan cara memperbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan idi makkokkoe sesa, Bu sekalian, tabe. Kadang-kadang idi sesa rupa tauwe makkokkoe he. Ketika engka tau ita makkeda, "We, masa iyaro sicaweka bawammi bolana masiji'e tapi de nengka nalo masiji'e?" Au, bangsana naladda na matu ero tama neraka. Ini kan mudah, Bu, ya. Ini kan gampang sekali kita. Ye, magampang ladde ri seseta, Pak, Ibu sekalian. Yako engka tau mappigau dosa, tappa ita, wih, tau pagajana sipa'na. Bangsana naladde na matu iya tama neraka. Oh, jangan dulu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Guru saya mengatakan begini, makkeda guru saya mengatakan begini. Ye, yako mitaki tau makkabua dosa, yakinkan makkeda iya mana masangka narekko iya na essoewe tarakhiri mappigau dosa. Jangan sampai besok dia mendapatkan hidayah. Niga namisseng narekko bajai, iya, atau tadi malam, malamnya dia bertaubat kepada Allah dan dia mendapatkan hidayah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pernah lihat, Bu? Ya, orang yang pernah berbuat jahat kepada Rasulullah. Abu Lahab dengan Abu Jahal. Iya. Abu Lahab dengan Abu Jahal itu, Bu, kejahatan yang dilakukan. Iyaro Abu Lahab sibawa Abu Jahal, batena pijari Nabitta itu istilahnya, istilah kerennya sekarang ini hanya kejahatan verbal. Yasengnge kejahatan verbal, apa, kapau-paumi. Iya, kadang menunjuk Nabi makkeda, "Ah, iyaro Nabi Muhammad pabbelleang." Itu kan kejahatannya Abu Lahab dengan Abu Jahal. Beda dengan Umar bin Khattab sebelum masuk Islam. Umar bin Khattab, Bu, wettunna de'pa natama selleng, Umar bin Khattab keluar dari rumahnya. Massu'i pole ko bolana, narampu'i peddanna, aga napau? Makkedawi, "Tegi-tegi ka matu monro siruntu sibawa Muhammad, okko toi ugajang, upassarangngi ulunna sibawa watakkalena." Melo metto munu Nabitta. Ini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi apa yang terjadi? Ye, iyaro nangnge tau engkae, Bu, melo munui Nabitta. Ye. Umar bin Khattab yang keluar dari rumahnya, massu pole ko bolana, narampu peddanna, makkeda, "Tegi-tegi monro ka siruntu sibawa Nabi Muhammad, okko toi ugajang, upassarangngi ulunna sibawa watakkalena." Tapi apa yang terjadi? Lisu lo bolana, ternyata mendapatkan hidayah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jangan pernah mudah, aja lalo nagampang ladde ni limatta e. Ye, jello ita makkeda, "Bangsanamu na. Caramu massempajang salah. Caramu mappigau salah. Yang ini salah." Tabe, jangan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapakkita matatta, Bu. Orang yang tadinya akan membunuh Nabi. Iyaro nangnge Umar bin Khattab yang akan membunuh Nabi. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Apa yang terjadi hari ini? Ya, kalau ki Makkah, Bu, kalau kita di Madinah, ya, kita masuk di Raudhah atau kita lewat di depan makam Rasulullah, apa yang kita lihat? Yang kita saksikan, makkeda, oh, ternyata iyaro nangnge Umar bin Khattab engka melo munu Nabitta ketika mendapatkan hidayah hari ini, ternyata berada di samping jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan. Guru saya mengatakan, ya, kalau orang bijak, ya, narekko tau makanja pappahanna okko agamae, narekko anana nita bangsanana iya anakta e. Yako mitaki anana makkoe, tappa mette atitta atau mette timutta makkeda we, iyaro anana'e depa nasiaga, bahkan depa nengka makkabua dosa. Dibandingkan dengan saya, dengan umurku hari ini, nulle megangengi dosaku na iya decekku. Ketika kita melihat orang tua, ketika kita melihat orang tua, saya itu paling kagum sama Bunda Hajah Maryam, sama Mama Kamba, sama beliau ini. Apa wettukku melo bottingi mana berjuang. Orang yang pertama saya kenal di Rappang itu, Bu, saya tidak pernah tahu kalau saya mau jadi orang Rappang. Orang yang pertama saya kenal di Rappang itu Mama Kamba sama Ambo. Dipertemukan di remaja Masjid An-Nur Rappang. Ini sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kalau kita melihat orang tua, mitaki tau, Bu, macoa na idi umuru'na, yakinkan di dalam diri kita, makkeda we, luar biasanya. We, macoani, megani jumlahna umuru'na, megatoni ro decenna. Dibandingkan saya ini masih muda, belum tentu bisa beribadah seperti mereka. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya, pu idi kadang-kadang ko mitaki tau, Pak, Ibu sekalian. Ya, ko mitaki tau, kadang-kadang ibandingkan aleta makkedai, ma iya si mo bicaraku beribadah nero, dan kau engka tau powi makkoro, ana khairum minhu. Tabe, aja lalo tapowi, Bu, makkeda, ai, makanja mopa dibandingkan ero. Ai, mega mopi dibecekku dibandingkan itu. Dan ini ucapan yang diucapkan oleh iblis. Aga napau iblis sehingga dilaknat oleh Allah. Makkedawi, "Ana khairum minhu." Lebbi malebbi moka naiya Adam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya ko engka tau pawi, makkeda, "Oh, iya miatu namita deceng. Iya miatu namacca. Iya miatu namacca mangaji. Iya miatu namacca massalawa." Deng-dengnge de, tania iya, de gaga angke'na pada salama. De na gaga tonroi. Iya. De na gaga tonroi. Iya. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, makanya kita bersyukur, Ibu sekalian. Setiap minggu, setiap hari Rabu, kita beriringan berjalan, meninggalkan rumah kita masing-masing, menuntut ilmu karena Allah. Nasaba yakinlah, makkeda Nabitta, barang siapa yang berjalan untuk menuntut ilmu, nigi-nigi tau jokka nasalai bolana untuk mattuntu paddissengeng, maka akan dimudahkan baginya jalan menuju ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Tasangamme iya, Bu, allalengetta, tasalai bolata, iya, tasalaiwi keluargata, tabe. Tujuannya untuk menuntut ilmu, loki matuntu paddissengeng iyewe. Tak lain ini adalah jalan titian kita menuju ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati, sedikit boleh saya jelaskan. Apa iya tu yasengnge barakka, Bu? Kan kita sering kan begini. Kita kan sering begini. "Weh, tennapodo mabbarakka mana?" Misalnya, kita dikasih makanan, kayak ini dikasih makanan. "Weh, makan ki." "Weh, tennapodo mabbarakka mana tapewe." Ya kan begitu. "Tennapodo mabbarakka mana kasi'na atuo-tuongenna." Sekarang pertanyaan saya, aga yaseng barakka? Ini hadirin jemaah yang dimuliakan. Aga yaseng barakka? Ya. Oleh guru saya, ya, oleh guru saya itu didefinisikan, yasengnge barakka ziyadatul khair. Yasengnge barakka pene mencengngi decenna. Ziyadatul khair. Apa-apa saja na menceng decenna atau mega deceng nabbereang, mega deceng napapole, iyaro yaseng barakka, Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Ini sebagai terakhir contohnya, pernah Nabi Muhammad itu, Ibu sekalian, didatangi oleh, purai Nabitta, didatangi oleh seorang pengemis. Iya. Nabi Muhammad didatangi, apa, pangillo-ngillo. Ero pangillo-ngilloi makkedawi napodangi Nabitta, "Ya Rasulullah, iya kasi tau peddika, tawarengnga kasi na modala." Makkeda Nabitta, "Lono mewarakko modala." Ternyata Nabi nakoti kantonna, degaga duina, tidak ada dinar. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pulang ke rumahnya, lisu lo bolana subawa iya pangillo-ngilloe, bertanya sama Fatimah, apa mateni Khadijah? Ya, ibunya sudah meninggal, Khadijah. "Assalamualaikum." Makkedawi Nabitta, "Eh Fatimah, engkaga werre? Adakah makanan?" Makkedai Fatimah, "Tidak ada ya Rasulullah." "Ada kurma?" "Tidak ada ya Rasulullah." "Ada dinar?" "Tidak ada ya Rasulullah." Ye. Makkedaiwi, bahkan makkedaiwi Fatimah, "Siminggu ni je'na de nengka natuo dapurengnge." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dan di sinilah keistimewaannya Rasulullah, Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Bennengnge kapang iya makkuaro. Simingguni degaga ware'ku. Simingguni degaga aga-aga wanre okko bolae. Pasti saya akan ke tetangga. Pasti akan saya menulis status, "Sudah 1 minggu istriku tidak masak." Ya kan? Hadirin jamaah. Tapi Nabi Muhammad tidak, Bu. Inilah Nabi Muhammad mulianya. Makanya Nabi Muhammad disebut dengan Afif. Apa itu Afif? Menjaga kehormatannya. Apa salahnya Nabi Muhammad yang memiliki banyak sahabat yang kaya? Bennengnge Nabi Muhammad, Bu, napodangi, apa, napodangi Abu Bakar. "Hei Abu Bakar, simingguni je de nengka nanre tauwe ko bolae." Pasti Abu Bakar akan memberikan harta. Tapi Nabi Muhammad menjaga kemuliaannya. Nabi Muhammad menjaga kehormatannya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yapo idi sedikit-sedikit menulis status. Galau. Hadirin jamaah ini. Ya. Selesai itu, Ibu sekalian, makkedai aga pale'na, makkedai Fatimah, "Engka pale'na, surono Puang Allah Ta'ala." Makkedai Nabitta, "Aga iyaro?" Makkeda, "Engka warisanna emmakku Khadijah." Apa itu? Kalung. Kalung emas. Ye. Na iyaro kalung emas e, Bu, maladde napoji Nabitta. Karena pabberena benena. Nabi kalau rindu selalu nalihat itu kalung. Kalau rindu sama Khadijah. Ye. Tapi engka pangillau-ngillau, melo marengi agaga degaga kecuali itu kalung. Jadi makkedawi napodangi anakna, "Ikhlas moko ga, Nak Fatimah, narekko yabbereangngi iyewe ulawengnge?" Makkeda Fatimah, "Ikhlas ka, surona Puang Allah Ta'ala." Maka dikasihlah kalung ini kepada pengemis. Wih, liwe riona, pangillau-ngillau, yareng ulaweng. Liwe riona. Saya tidak tahu, Bu. Ya, saya tidak tahu, Bu. Ya, desa diwissengngi, ya, desa diwissengngi, ya, ko lisuki matu lo bolata, tasappai ulawetta okko bolata, namakkeda ambo anakta, pura wabbereng okko pangillau-ngillauwe. Desa diwissa bayangkan makkeda aga tapau. Nih, hadirin jamaah ya. Ya, hadirin jamaah ya. Ya. Ya, liwe riona. Onro riona iyewe pangillau-ngillauwe, Bu. De napaja napakkue sambil jalan di tengah jalan. Ya, sambil nasale bolana Nabitta. Liwe tori napakkue iyaro ni. "Ah, saya dapat emas, saya dapat emas." Di tengah jalan, okko yase barakkae. Iya nanang yase barakkae. Di tengah jalan, iya nangnge pangillau-ngillauwe siruntu'i sibawa Ammar bin Yasir. Sahaba'na Nabitta. Iyaro Ammar bin Yasir tau sogi. Iye, nitai iyaro pangillau-ngillauwe, napakko iyaro ulawengnge. Makkedai Ammar bin Yasir, "He, iyaro ulawengnge iyanawe rantewe, rante pappojinna ladde Nabitta iyehe." Makkutanai Ammar, makkeda, "Tinro muala itu?" Nakkeda, "Narengnga Nabi Muhammad." Nakkeda, "Pekko carana?" Nakkeda, "Mangillau-ngillauka nareakka." Kemudian Yasir yakin, makkeda Yasir, apa, Ammar bin Yasir, makkeda, "Wah, de anu maladde napuji Nabi Muhammad, Nabitta iye. Berharga sekali ini." Akhirnya dia tawar, Bu. Ammar bin Yasir, dia tawar itu emas. Makkedaiwi Ammar bin Yasir, "Siagami mubalukang itu welliwi." Ini hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ko yasa barakka, Bu. Makkeda Ammar, "Siagami mubalukangi, siagi-siagi muteppu iya tu waja." Ya, anggaplah misalnya nissengi nang iya pengillau-ngillau makkeda sitongenna hargana iya cuma 50 juta. Tapi karena tau cekka, ya, tau cekka, makkedaiwi iyaro nangnge pengillau-ngillau, "Saya mau jual, meloka balu'i iyewe ulawekku e 1 miliar." Ini hadirin jamaah yang, iya. 1 miliar. Dibayar oleh Ammar bin Yasir. De natawa, Ibu, dibayar. Kenapa dibayar? Karena begitulah kalau cinta. Jadi cinta itu, Bu, tidak perlu penawaran. Begitu cintanya, Nak, begitu cintanya Ammar bin Yasir kepada Nabi, dia tidak tawar, langsung bayar. Weh, micawa mopi ero nangnge pangillau-ngillau, makkutana Ammar, makkeda, "Magi micawa ladde?" Nakkeda, "Pekko tanna micawa ka apa bele-bele ko, 50 mi juta ellinna iye, warekko 1 miliar." Makkeda, "Karena cintaku kepada Rasulullah tidak bisa dinilai dengan harta." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Madde'i, saroni ro nangnge pangillong illaue, iya barakka ya. Saroni pangillong illaue, pulang ke rumahnya Ammar. Siruntu'i sibawa pembantunna. Makkunrai, napodangngi pembantunna. Makkada, "Wahai pembantuku, bawai iyewe rantewe, areangngi Nabitta sibawa Fatimah, narekko purani muareang, maka hari itu juga engkau lepas jadi budakku, engkau merdeka." Iya yaseng barakka, Bu. Megi na yaseng barakka, lisui rantewe lokko limanna Nabitta sibawa Fatimah. Iyaro pangillong illaue lolongengngi ulaweng. Ammar bin Yasir juga mendapatkan kebahagiaan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro yaseng barakka. Ya, saya kira mungkin ini yang sempat saya sampaikan, Bunda. Tennapodo mabbarakka ri sese labbetta maneng. Kita berdoa, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ya Allah ya Rabb, pada sore yang penuh berkah ini kami berkumpul di tempat ini ya Allah ya Rabb, mengangkat kedua tangan kami yang kotor ini ya Allah ya Rabb. Tidak elok rasanya kami berdoa kepadamu dan memohon kepadamu ya Allah, karena maksiat yang pernah kami lakukan. Tapi kepada siapa lagi kami mengharap kecuali hanya kepadamu ya Allah ya Rabb. Ya Allah ya Rabb, di penghujung bulan Sya'ban ini ya Allah ya Rabb, kami menghadapkan jiwa dan kalbu kami memohon keberkahanmu di penghujung Sya'ban ini. Berikanlah umur yang barakah kepada kami ya Allah, sampai kami memasuki bulan suci Ramadan. Dan ketika Engkau mengijabah doa kami ya Allah, sampai di bulan suci Ramadan ini ya Allah ya Rabb, berikanlah kekuatan dan kesehatan kepada kami untuk memaksimalkan ibadah kami di bulan suci Ramadan. Ketika di bulan suci Ramadan pun, berapapun jumlah Ramadannya ya Allah, di saat itu Engkau memerintahkan malaikat mautmu untuk mencabut napas kami ya Allah ya Rabb. Maka kami sudah beribadah maksimal kepadamu. Terimalah amal ibadah kami ya Allah ya Rabb, dan tempatkanlah kelak kami di sisimu pada sisi yang terhormat, bersama para anbiya, bersama para asyrafus soleh, bersama dengan para syuhada, bersama dengan orang-orang yang soleh yang Engkau berikan tempat yang mulia di sisimu ya Allah ya Rabb. Ya Allah ya Rabb, ampunkanlah segala dosa, dosa kami, dosa kedua orang tua kami, yang mungkin hari ini ya Allah ya Rabb, kami belum terbilang anak-anak yang berbakti kepada mereka. Ya Allah ya Rabb, kelak kami ya Allah, jadikanlah kami anak-anak saleh, anak-anak yang selalu basah lisannya karena zikir kepadamu, anak-anak yang selalu basah lisannya karena selalu mendoakan kebaikan kepada kedua orang tuanya. Jaga kedua orang tua kami ya Rabb. Jikalau hari ini ya Allah ya Rabb, mereka di dalam kuburnya, maka lapangkanlah mereka di dalam kuburnya ya Allah ya Rabb. Bangkitkanlah kedua orang tua kami dan pertemukanlah kami dengan kedua orang tua kami bersama dengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surgamu kelak ya Allah ya Rabb. Rabb, kabulkan doa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.